Ve artık görüntülü sorulara geçiyoruz. Buyurun efendim, sokaktayız. Hocam, sabahları çok yorgun oluyorum. Sebebi nedir? Çözümü var mı? Teşekkür ederim. Sabahları yorgun uyanmak neyin ya da nelerin habercisidir hocam? Çağla, her şeyden önce uyku kalitesiyle ilgili bir sorun tabii. Yani en yaygın sebebi de o. Eğer geceleri 3-5 kere kalkıyorsanız, her kalkışta 15-20 dakika dönüp uyuyamıyorsanız toplam uyku süreniz kısalır, sabah yorgun kalkarsınız. İkincisi, uykunun süresi kadar kalitesiyle de bağlantılı. Horluyorsanız, özellikle uyku apneniz varsa, o da sizi sabahleyin oksijensiz, oksijenden mahrum bir gece geçirdiğiniz için sabahleyin baş ağrısıyla, yorgun, ters, biraz böyle keyifsiz uyanırsınız. Ama bir de akşamleyin ne kadar erken yerseniz o kadar iyi uyku, ne kadar geç yerseniz o kadar kötü uyku. Akşamleyin ne kadar hafif yerseniz o kadar iyi uyku, akşamleyin ne kadar ağır ve çok yerseniz o kadar kötü uyku. Evet. Akşam yemeğini mümkün olduğu kadar erken almak ve hafifletmek, ertesi sabah dinlenmiş ve dingin kalkmanın en önemli ilaçlarından birisi. Akşam alınan alkol, azı çoğu hiç fark etmiyor. Çoğu zaten zararlı, hepten zararlı. Ama alkolün her türlüsü zararlı. Akşamı çok daha zararlı çünkü ertesi sabah sizi yorgun düşürüyor. Bir başka şey, reflünüz varsa işiniz zor. Çünkü gece boyunca öksürüklerle uyanabilirsiniz. Gece boyunca göğsünüzdeki yanmayla uyanabilirsiniz. O da sizin uyku kalitenizi ciddi boyutta etkiler. Metabolik regülasyon bozukluğu, yani akşam çok karbonhidrat aldığınız zaman gece boyunca insülin direnciniz varsa şekeriniz bir iner bir çıkar, bir iner bir çıkar. Dolayısıyla beyniniz böyle salmura vaziyetine gelir. Sabahleyin böyle, affedersiniz, biraz aptallaşmış gibi, sersemlemiş gibi uyanırsınız. Sabah yorgunluğu şeker hastalarında bu nedenle çok olur. İlaveten kansızlarda, özellikle demir eksikliği olanlarda sabah yorgun uyanma kuraldır. Tiroid tembelliğinde kuraldır. Depresyon en yaygın sebeplerden birisi. Evet. Bana birisi sabah yorgun uyanıyorum dediği zaman ilk sorduğum soru, sabah yorgun uyanıyorsun, öğleden sonra nasıl hissediyorsun? Demir gibi oluyorum hocam. O kesin depresyona yaklaştırır beni. Neden? Çünkü normalde fiziksel bir yorgunluk olması için sizin çalışınca yorulmanız lazım. Evet. Dolayısıyla eğer sabah yorgun uyanıyor, öğleden sonra kendinizi daha iyi hissediyorsanız gizli ve farkına varmadığınız bir depresyon probleminiz olabilir. Burada da çözüm aramanız lazım. Öğleden sonra da iyi hissetmiyorsam kesin depresyonda mıyım? Öğleden sonra da hissetmiyorsan sabahtan başlayıp gün boyu depresyondayım hocam. Aynı Yani zamanda böyle kendimi çok yorgunum. sorgulamaya başladım. Sadece halsiz yorgun değilim, isteksizim. Gönlüm çekmiyor, içim çekmiyor. Eskiden yaptığım işlere doğru yapmak istemiyorum. Evden çıkmak istemiyorum. Alışverişe gitmek istemiyorum. Arkadaşlarımı aramıyorum. Falan arka arkaya sorduğunuz sorularla o sizin önünüze depresyon tabağını zaten fark etmeden koymuş oluyor. Önüne koymuş oluyor. Peki. Teşekkür ediyoruz ve hemen bir diğer soruyla devam ediyoruz. Buyurun. Hocam merhaba. Melatonin takviyesi ne zaman kullanılır? Bence günün sorusu bu. Çok önemli artık. Evet. Sürekli Çünkü konuşuyoruz ama kirlilik tekrar o bilgileri yenilememiz çok fazla Çağla gerektiriyor. Bir kere melatonin bir uyku hapı değil, uyku davetçisi. Bunun anlamı şu, melatonini uykudan en az 2-3 saat önce almış olmanız lazım. Yatağa girerken bir melatonin aldığınız zaman onun etkisi 3 saat sonra ortaya çıkacak çünkü. Ancak ertesi gün sizi uyusa bile ertesi gün sersem kalkarsınız. Çünkü uyku halinizin devamını emreder melatonin size. Bir, uykudan 3 saat önce alın. 2, doz meselesi çok önemli. Çok büyük dozlar kullanılıyor. Beynin asıl ihtiyacı olan sağlıklı bir beynin yarım ila 1 miligramı geçmiyor. Yarım ila 1 miligram. Sağlıklı beyin uykuya dalamıyorsa mı yarım ila? Bir beynin sağlıklı, benim uyku sorunum yok. Evet. Benim beynimin duyduğu o melatonin miktarı da 1 ila yarım miligramla 1 miligram civarı. Üstüne ihtiyacı yok. Biraz sorunlu bir beyin bu. Zaten onun için uykuya dalamıyor. 1 ile idare etmedi. 2, olmadı 3, olmadı maksimum 5, 6'yı geçmeyin. 6 miligramın üzerinde melatoninin bir takım toksik etkileri var. En önemli etkilerinden birisi de sizi gece bir de kabus gibi rüyalar, çok canlı hareketli rüyalarla yorar, terletir, çarpıntı yapar ve sabah mahmurluğunuzu çok uzatır. Hocam melatonin tam olarak ne yapıyor? Yani burada plasebo etkisi de var mı? Siz dediniz ya melatonin zaten birkaç saat sonra çalışmaya başlıyor. O yüzden 3 saat önce almanız lazım diye. Yatağa yattığım zaman melatonini alıp ben uyuyacağımı düşündüğüm için uyuyor olabilir miyim? Yok, hayır. Yani melatonin uykuyu davet getirir mi, eder. derinleştirir mi? İkisi de var. Yani melatonin aslında gündüzden üretilmeye başlıyor Çağla. Yani bizim sabahleyin, benim çok sevdiğim bir şeyim var. Sabaha ışıkla, geceye loşlukla başla.
Yani sabah ışıkla başladığımız zaman melatonin adenozin dengesi dediğimiz melatonin adenozin diye bir çift madde üretiyoruz biz. Bir denge sağlıyoruz. Akşam saatlerine doğru melatonin üretimi artıyor. 9, 10, 11 maksimuma çıkıyor. 12'den sonra düşmeye başlıyor. Onun için zaten 11'den sonra mutlaka yatakta olun diyoruz. 11'i geçmeyin diyoruz. Melatonin doğrudan doğruya bizim sirkadiyen ritmimizin milyarlarca yıldır bize yüklediği bir uyku emridir. Osman uyu, Osman uyu, Osman uyu diye devamlı bastırır. Sen eğer uyumayacak olursan keyfin bilir deyip çekip gider. Sonra da sen döner durursun yatakta. Yani melatonin bir plasebo değildir. Doğal bir hormondur, yerel bir hormondur. Beynimizdeki suprakiasmatik nükleus dediğimiz özel bir çekirdekte üretilir ve üretilen miktarı yarım ile 1 miligramı geçmez normalde. Yok hocam şey dediniz ya hani 3 saat önceden almak gerekiyor dediğiniz için. Eğer ben benim merak ettim. o melatoninin kana karışması, emilmesi için 3 saat önce almanız lazım. Çünkü normal koşullarda bir melatonin etkisi çağla 14 saatten fazla sürmüyor. 8 ile 14 saat sürüyor. Sizin akşam saatlerinden önce depoladığınız melatonin etkisiyle 11'den 12'den sonra üretim bitince o depoladığınızı kullanacaksınız. Depoladığınızı ek yapmak istiyorsunuz. Siz niye melatonin alıyorsunuz? Benim melatoninim yetmiyor. Ben bir hata yapıyorum. Mesela sabahleyin güneş gözlüğüyle geziyorum. Akşamleyin gözlüğü çıkarıp ikindin dolaşmaya başlıyorum. Oysa bizim gündüz ışığa, gece Akşamda akşam karanlığa doğru, ihtiyacımız var. doğru. Onun için Osman Hoca sabah yürüyüşlerini gözlüksüz, güneş gözlüksüz, öğleden sonra yürüyüşlerini güneş gözlüğüyle yapıyor. Çok iyi anladım. Daha iyi Evet, loşluk evet. gelsin bana diye. Benim ilave O ritmi melatonin- bedenimizde, Bravo, hücrelerimize bravo. hissettirmek için. Aldığımız melatonin de bizim vücudumuzun üretemediği ihtiyacımız olan ilaveyi sağlamak. Supplement o demek tabii. Yerine koyma eksiği. İşte orada ihtiyacınız 3 gram, 3 gram 3 miligram dediniz. pardon ve uykudan miligram. 3 saat önce. 2 tane 3 var. Peki. Bu önemli uyarıdan sonra son bir sorumuz daha var sizlerden. Buyurun. Hocam merhaba. Kansızlığım var. Önlemek için nasıl beslenmeliyim? Neden yaşanır hocam? Kansızlık daha sıklıkla kadınlarda görülür diye biliyorduk ama Yani kansızlık erkeklerde görülürse çok daha ciddi tabii. Erkekler kan kaybetmeyecekleri için özellikle kansızlık sorunu olmayan bir erkekte 40'ından 50'den sonra, hele 60'dan sonra biz hemoglobin, hematokrit, ferritin, demir düşük gördük. Biraz elimiz ayağımız telaşlanır Çağla. Bir yerden gizli veya açık kanama var mı? Onu sorarız. Açık kanamayı fark eder zaten. Burnum sık kanıyor. Ne bileyim işte hemoroidim var, oradan kan geliyor falan filan. Ama bir kanserin işareti mi diye çok korkarız. Öncelikle niye kansızım sorusuna cevap aramanız lazım. Kansızlık için nasıl beslenmeyi öğrenmeden önce. Niye kansızım? Nerede hata yapıyorum? Ya da bu benim bir sağlık sorunum var, onun işareti olabilir mi? Demirim mi eksik? B12 mi eksik? Folik asitim mi eksik? Kansızlığın da farklı tipleri var biliyorsun. Bir de kansızlığa yol açan bir sürü hastalık var. Yani kan hastalığı var. Allah korusun bir kanser de kansızlıkla başlayabiliyor bazen. Evet. Bir kan kanseri de kansızlıkla başlayabiliyor. Dolayısıyla bir temel neden bu ama genel yaygın olanı B12, folik asit ve demir eksikliği ve bunların temel sağlayıcısı da hayvansal gıdalar. Demir içinde kırmızı et özellikle. Evet, karaciğer, iri ve iç organlar, dalak, karaciğer, özellikle karaciğer, kırmızı etin 5-6 katı daha fazla demir içeriyor. Demir içeriyor. Karaciğer. Sebzeler, sebzelerin içinde yapraklı, yeşil yapraklar. Ispanak onun için çok meşhur. Yumurta iyi bir demir kaynağı. Ispanaklı yumurta onun için hocanın çok tavsiyesi. Evet. Mümkün olduğu kadar. Dolayısıyla demir zengini besin deyince yeşil yapraklı sebzeleri, bakliyatı, kuru yemişi, bitkisel gruba ve özellikle de kırmızı eti ve eğer tavuk hindi yiyorsanız buttaki siyah kısımları daha çok tercih edebilirsiniz. Arada bir de Arnavut ciğeri denemenizde fayda var. Değil mi? Evet. Evet. Peki hocam Evet. teşekkür ediyoruz. Şimdi günün önemli sorusuyla devam edelim istiyorum. Sorumuz şöyle. Uzun yaşayıp yaşamayacağımızı anlamanın bir yolu var mı? Hemen hocamıza sormak istiyorum. Yaşam süresi risk göstergelerine isterseniz birlikte bakalım. Yani bu soruyu belki şöyle cevaplayabiliriz Çağla başlangıçta. Önümde daha çok mu bir ömür süresi var yoksa yavaş yavaş kısalmaya mı başladı bu süre? Eğer her sabah çok yorgun kalkıyorsanız, bir türlü yataktan toparlanamıyorsanız bu aşırı yorgunluk hali yaşlılığın önemli işaretlerinden biri. Benim ana 3 belirtecim var biliyorsun. 1 uyku kaybı, 2 ağrı artışı, 3 yorgunluk. Yani yaşlanan beden yorulur, yaşlanan bedenin uyku ihtiyacı artar ama uyku süresi kısalır
ve yaşlanan bedenin orası burası inflamasyon nedeniyle dizi, beli, kalçası orası burası ağrır. Ama özellikle mesela eskisi gibi sandalyeden kalkamıyorum hocam. Birden zıplayarak o kalkamıyorum. Tutunuyorum ve yavaş kalkıyorum. Bu da önemli bir işaret. Kas gücü kaybı. Hatta onu biz test olarak da kullanıyoruz. Yani Evet. kırılganlık testi olarak, sandalye oturma kalkma testi olarak da kullanıyoruz. Bu da önemli bir ayrıntı. Merdiven çıkarken nefesiniz çabuk kesiliyorsa. Bu kardiyorespiratuvar yani kalp akciğer testi gibidir. Merdiven çıkmak. Merdiven çıkarken eğer ikinci, üçüncü merdivenden sonra nefes nefese kalıyorsanız, özellikle 5'i çıkaramıyorsanız bayağı işiniz zor demektir. Ama eskiden 15 çıkıyordum, 10'a indi, 10'du 5'e indi, dikkatli olun demektir. Yani merdiven de bir nevi yaşlanmayı araştırmada stres testi gibidir Çağla. Kas gücümüz azalıyorsa, mesela el sıkma gücü, az önce hocamızın söylediği gibi sandalyeden kalkma hızı düştükçe tüm nedenlere bağlı ölüm riski artabiliyor. Bel çevreniz eğer genişliyorsa... Önemli bir madde de o. Giderek farkına varmadığınız küçük yağlanmalar. Yani 81 santimdi, 84 santim oldu. O bile benim için önemli. 3 santim. Yani bel çevresinin genişlemesi kadında da erkekte de önemli bir işaret. Bir de biraz önce dediğini pas geçmeyelim Çağla. Bu kavanoz açma işi olağanüstü bir iş. Ve aslında bu kavanoz açma işi veya bir şeyi çevirme işi, tutma işi insanlar dışında hiçbir canlıya verilmiş, yani biraz maymunlarda var. Evet, biraz bu kadar zorlarsa. bilinçli değil. Ama bizde bu çevirme işi kas gücünü gösteren, kas gücü de yaşlılığı çok iyi yansıtır. Önemli bir test ve bunu da biz kırılganlık testi olarak kullanırız. En çok neyde kullanıyoruz? El dinamometreleri var Çağla. Evet. Gelecek hafta istersen hatırlat, ben getireyim. Olur. Burada yapalım. El dinamometresi var. Sıktığınız zaman o dinamometrede erkekseniz 25'i, kadınsanız 20'yi yakalamanız lazım. Yakalayamazsanız... Sıkış gücü. Evet. Ve biz hastalarımızda belli aralıklarla onu yapıyoruz. Kırılganlık takibinde yaşlılarda. Çok önemli. Yaşlanma sürecini, süratini ayarlamada ve takipte. Peki. Hocamız önümüzdeki hafta hatırlatıyoruz. O aleti mutlaka getirsin istiyoruz. Burada deneyeceğiz stüdyomuzda. Ve gün içinde enerji dalgalanmaları eğer yaşıyorsanız kan şekeri oynaklığı, metabolik esneklik kaybına işaret ediyor ve uzun ömürle maalesef ters ilişkili. Evet. Yani aslında beli yağlandıran da Çağla o. Yani siz yaşlandıkça her canlı gibi katılaşıyoruz biz. Güneşte bırakılmış hortum gibiyiz. Katılaştığınız için o sabahlar artık daha sert kalkıyoruz. Sabah tutukluğundan şikayet etmeye başlıyoruz. Yürüyünce açılıyorum hocam demeye başlıyoruz. O katılık hali metabolizmamıza da yansıyor. Normalde bizim metabolizmamız, tekrar hatırlatayım sana ve izleyicilerimize, bir hibrit motor. Hem benzinle hem elektrikle çalışan bir motor gibi. Yani istediği zaman yağ da yakıyor, istediği zaman şekeri de yakıyor. Ama katılaşmış bir metabolizma şekeri bulamayınca kasılıp kalıyor. Yağı yakamıyor. O yüzden zaman geçtikçe esnekliği kaybetmemek metabolik sağlığımız üzerinde çok etkili. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.